Minglawa, General APN Content Creation here, Facebook Marketing Strategy, FMS, Online Course Tutorial Video, Dayani John Joseph Parity, Kaukaro Messenger Marketing Tutorial Video, Kupi Pare, Aragaro General, Dedication Dame, John Aliga, Sequent Message Jump Pare. Sequent Message Raga, General Nine, Customer Resigo, Generate the day, Bona Amina Samapia all, General. Channel go chain color ko pine chavi people in a message day be a general combi in a customer pobi of mamito mimeto you at hare message news up your pare. Okay, I wrote general sequence message go yes on general software on up your pare. Sequence message software but also automation on top of automation and match on my sequence or anyhow general when be up your pare. Okay, how that's a general SMS sequence near Yatavi, Taradua. Tigarata Umarku website the news sequence general name. New sequence name, Johnny sequence name, general payment up your pie. Sequence name, general netting marketing question or colony to me. General new payment up your pie. Tigaro general, Tinyama general marketing question also general, a sand chip up with them up your pie. Okay, general Tilo, Paramazo, beta me. Okay, general to my laws, general no message. Look at the other general tima, message could pandibotra the pattern so you are only be a man. Oh, that's a general pramazo message the go say up one. I'm a general, Piampo payment a giant pramazo on the ma beba soma miama schedule people. Schedule ma after 1 day or power, the after 1 day a pay of solo less or general in a general cook, name be like me, the cook sequence disautai, general. The messenger chatbot or subscriber Yaula be the messenger marketing bona messenger marketing sign up and the marketing question so a cloco nay like that to I may be not that the and java to see general who pop in sequence message to pop it on my pie. At our schedule after 1 day bona Jodima after 1 day near marcha party piano yaumle so Roger on my 1 day she may today along with NATO Sata Yare, Dima Hope general Chechen so immediately you like Yame, Naku general minute Hilo Yame, Nagua hours Hilo Yamabana, Amateur in Yamara general 1 day over Ubimava, 1 day Ubime, Pinch Orma, any tiny some between so how Yilo Yare. Okay, Nagua any day one, any day so any amateur name, the child young payat, general Samapo, Nagua general name. Joe Sham in a year lady, Joe Tamataj in a year lady, general, my Piauta Yare. Damage my any day you tame, a roger the marketing question, go media club to one marketing question, but nay like that to be gone on general, the Yacha is already sequence message go with on my pie. Roger the save update schedule so which you yare, Damage Nima changes melody, Jody massive addict, but Darama mainly my pie. Okay, that's schedule by Jabare. None who are joined in a sequence pandibida is an attic on offload Yame. The arrow result of Piapita Jabare. Rajan Pramado create new reply to you by Jabai. Rajan create new reply you may. Okay. Arajo Dima Bao Pomeles or John the marketing question was same with an amateur content about sharing love with on Jabai. Okay. That's our general flow with a pine pit or pipare, flow with a merger on the netma. The yetare meet the flow checker so which out the notification post a million out in my yetare. Fable policy 13 at row. The chapter general Dima 2.0 out the whisper of the current flow and have you to improve it out to the flow and patapi of Pobi total lazime also to Hinura Piete. Digan in general, it can show you a message that might not be delivered after March 4, 2020 due to new favor policy. March Leila Avona, March La Leia, the Rana say now by Nicola that might be not delivered. General Roti now by Piabima model new favor policy Yasa Hamu, the flow checker upon the new notification upon the new Pia. Okay, Arajan Dimar, General Flow to Kuti Same, but I'm also General Sada Ojo. Tema Pipare Sada, general in the Conda Sata the Cubana, Conda Sata by general Piami sharing love with my pipai. Tamelashi Ma general, the Alma Anipiani, and no Tia Tonza Cubana, General Sakalo, Tia Tonza Nicolo, Povio, Yaitara Pipai, Rajan di Maga, General Diago, Tia Tonza Nicolo, Pian Show,
ပြန်ရှော့မယ်ဆိုကျွန်တော်တို့ဒီ outer byte ကိုကျွန်တော်တို့တက်နောက်ထပ် test form တစ်ခုနဲ့ကျွန်တော်ရေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်နောက်ထပ် test တစ်ခုကိုခေါ်မယ် test တစ်ခုခေါ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီမှာနေမယ်နေပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ paste နေမယ် okay ဒါကတော့စာသားရဲ့ဒုတိယ byte ပေါ့နော်ဒုတိယ byte ရောက်သွားပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီ content နဲ့ပတ်သက်တဲ့ content ကိုညွှန်းတဲ့ကျွန်တော်ပုံ design လေးပါတွေ့ပြီးပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော် message button ကိုနေမယ် message button နေပြီးကျွန်တော် upload image နေမှာဖြစ်ပါတယ် upload image မှာမှကျွန်တော်တို့ဒီတက်ပုံလေးနဲ့တွေ့ပြီးသုံးဝင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကကြတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ customer အဟောင်းဖြစ်တော့ကျွန်တော် page ကိုဝင်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါပဲဖြစ်စေကျွန်တော်တို့ customer တွေကကျွန်တော်တို့ကိုမေ့မတော့အောင်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ content ကိုပြန် sharing လုပ်ပေးတဲ့သဘောဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်မိတ်ဆွေလည်းတွေ့ဖို့မှာပါကျွန်တော် MPT ပဲဖြစ်ဖြစ် Telenor ပဲဖြစ်ဖြစ် operator တွေကအမြဲတမ်းကျွန်တော်တို့စဉ်ဆက်မပြတ်သူတို့ရဲ့တည်င်းတွေပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့ရဲ့ဒီ data နဲ့ပတ်သက်တဲ့ promotion တွေပဲဖြစ်ဖြစ်အမြဲစဉ်ဆက်မပြတ်ကျွန်တော်တို့မေ့မတော့အောင်နေတိုင်းလိုစာပို့တဲ့သူတွေလည်းရှိပဲเนาะအဲ့လိုကြတော့ကျွန်တော်တို့လည်းအခုအဲ့လိုပုံစံမျိုး operator တွေရဲ့ပုံစံမျိုးလိုပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ customer တွေကျွန်တော်တို့ page ကိုဝင်ကြည့်တယ် like လုပ်သွားကြတယ် post တွေကိုကျွန်တော် reactive ပေးကြတယ်အကဲအကြောင်းကြောင်းတော့လည်းအပြင်ပါပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီလုပ်ငန်းကိစ္စတွေအကြောင်းလည်းကျွန်တော် page ကိုပြန်လာမကြည့်ဖြစ်တဲ့အခါမျိုးတွေဖြစ်ပြီးကျွန်တော် page က post တွေကိုလွတ်သွားမဲ့အခါမျိုးတွေမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီ content တွေကိုကျွန်တော်တို့ pattern တွေပေါ့နော် pattern နေနေထားတဲ့သူတွေကို after 1 day ဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်အမြဲတမ်းပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော် page ကိုပြန်ပြီးမေ့မတော့လုပ်တဲ့ fashion မျိုးစားပုံစံမျိုးဖြစ်ပါတယ် okay အဲ့ဒါကျွန်တော်ဒီမှာ publish နေပြီးမှဖြစ်ပါတယ် okay အဲ့ဒါကျွန်တော် content publish နေပြရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ပြမှာသွားတာဒီ content type မှာကျွန်တော်အနေနဲ့ content ရဲ့အကြောင်းလေးကိုကျွန်တော်ဒီမှာရေးပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဓိကကတော့ဒီရွေးမဲ့အကြောင်းက post purchase အနေနဲ့ရွေးမှာလား confirm event အနေနဲ့ရေးမှာလား account update အနေနဲ့ရွေးမှာလားဆိုတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတော့အဓိကသက်ဆိုင်တာ account update ရွေးပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာတော့ others အနေနဲ့ပဲကျွန်တော်ရွေးပေးထားဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ sequence message လေးဖြစ်ပါတယ် sequence message ရဲ့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ flow ပေါ့နော် flow ပုံစံမျိုးလေးကျွန်တော်လုပ်ပေးထားဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ sequence message 1ကိုသွားမယ် sequence message 1သွားမယ်ပြီး marketing question ဆိုတော့သွားမယ်ဟုတ်ပါနော်ဒီ marketing question ဆိုတော့သွားပြီးကျွန်တော်ဒီမှာ edit ကို on ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ sequence ကိုကျွန်တော်ဝင်သွားပြီးရောက်သွားပြီဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့လုပ်ထားတဲ့ flow ဥစ္စာကိုကျွန်တော်သွားမယ် flow မှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ welcome message ပေါ့နော် welcome message ကိုသွားမယ် active flow နေမယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာ marketing question ဆိုတဲ့နေရာကိုသွားပြီးမှဖြစ်ပါတယ် marketing question ကိုနှိပ်ပြီးခဏလေးကျွန်တော် marketing question ကိုနှိပ်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာ marketing question ကိုနှိပ်ရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ send message ဆိုပြတဲ့ group တွေနှိပ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ additional action ဆိုတဲ့နေရာလေးတစ်နေရာပါပါတယ်ဒါကကျွန်တော်တို့ sequence message ကိုထည့်မဲ့နေရာလေးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော် action လေးကိုနှိပ်မယ် plus action နှိပ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီမှာပြမယ် subscribe to sequence ဆိုတာပါမယ်နော်ကျွန်တော်အဲ့တော့ကျွန်တော် subscribe to sequence ဆိုတာလေးနှိပ်ပေးပါ subscribe to sequence နှိပ်ပြီးရင်ကျွန်တော် sequence ကိုဒီမှာနာမည်လေးတွဲပြီးပြလာမှာဖြစ်ပါတယ် example sequence တစ်ခုရှိမယ် marketing question globe နှိပ်သူများဆို sequence တစ်ခုရှိမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ marketing question globe ကိုနှိပ်သူများဆိုအောင်ကျွန်တော်ရွေးပေးလိုက်မယ်ရွေးပေးလိုက်ပြီးကျွန်တော်ဒီမှာ done လေးလိုက်ရပါတယ်ဒါဆိုရင်ဒီ marketing question button ကိုနှိပ်ပြီးဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်နောက်ထပ်တစ်ရက်အကြာမှာကျွန်တော်အစောကပြောထားတဲ့ competitive marketing ဆိုတဲ့ဟာကိုပြပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ publish လေးနေမယ် publish နေပြီးတော့ကျွန်တော် content ကိုကျွန်တော် publish ပြီးသားလုပ်ပြီးတော့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာတစ်ချက်ပြောပြချင်တာကျွန်တော်ဒီ sequence message ကိုဘယ်လိုတွေသုံးသင့်လဲဘယ်လိုတွေသုံးသင့်လဲဆိုတော့အဓိကတော့ all business အတွက်ကိုပဲရည်ညွှန်းပါတယ်တင်နန်းနေပဲဖြစ်စေ restaurant နေပဲဖြစ်စေပြီးနောက်က company agency ဘိုင်းနေပဲဖြစ်စေနောက်ခုကကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ equipment နေပဲဖြစ်ဒီ product တွေရောင်းတဲ့ online shopping နေပဲဖြစ်စေအကုန်လုံးဒီဘက်မှာ sequence message ကအရေးကြီးပါတယ်လိုလဲလိုအပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ customer တွေနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ business အစဉ်ဆက်မပြတ်သွားဖို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ sequence message ကလည်းတစ်ထောက်တစ်နေရာမှာအကူအညီများစွာပေးနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ sequence message အကြောင်းလေးကျွန်တော်ဒီမှာတင်ပြတာဖြစ်ပါတယ်ဒီ sequence message အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးမေးမြန်းချင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ရဲ့သက်ဆိုင်ရာ business အတွက် sequence message အကြောင်းကိုဆွေးနွေးလို့ပဲဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ဒီ messenger chat box ထဲမှာအချိန်မီကျွန်တော်ဝင်ရောက်ပြီးတော့မေးမြန်းလို့ရပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ